Алтынньы ый иккис өрөбүлэ дойду үрдүнэн тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күнэ. Бу күн Бокуруоп таҥара күнүгэр түбэстэ. Онон бука бары бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар үлэһиттэри уонна бүгүҥҥү ыалдьыппытын тыа хаһаайыстыбатын министрин бастакы солбуйааччытын Татьяна Матвеевна Осипованы эҕэрдэлиибит. Махтал, үтүө сарсыарданан күөх экраны көрөөччүлэр. Тутатына кэпсэтиибитигэр киириэххэ Татьяна Матвеевна күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн мээнэҕэ оттон саха өбүгэлэрэ былыр-былыргаттан эппэтэхтэрэ буолуо ол курдук оттон сайыҥҥы дьыл кэмэ хайдах түмүктэнэр? Оттон сайын күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн этии баар, ол гынан баран биһиэхэ билигин туттарбытыгар оруннаах буолуо, биир сайыҥҥы күн кыһыны хатар диэн. Онон биллэн туран тыа хаһаайыстыбатын салаатын бу сүрүн сыала-соруга сайыҥҥы кэмҥэ биһиги кыстыкка бэлэмнэниибит буолар. Ол курдук элбэх күүс, элбэх үлэһиппит барыта бу сылгы, сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ үлэлээтэ. Онон көрдөрүүбүт куһаҕана суох диэн бэлиэтиибит. Күн бүгүн 422 тыһыынча гектар ходуһа охсулунна уонна 461 тыһыынча тонна оту бэлэмнээтибит. Уонна кэнники сылларга бу биһиги министерствобит даҕаны уонна республика бырабыыталыстыбата өйөөн, бу кормовой базабытын тупсарыыга туспа программа үлэлэтэбит. Ити программа чэрчитинэн быйыл эмиэ элбэх тыһыынчанан километр биһиги күрүө туттубут уонна сиилэс дьааматын туттубут. Онон эбии аһылыкка эмиэ үлэ-хамнас барда диэн этэбит. Ол гынан баран оттон биһиги республикабытыгар кыстык даҕаны ыарахан этэ уонна быйыл сайын ити иһи бэҕэт бары билэн олороҕут республикаҕа улахан халаан уута кэлэн эмиэ элбэх биһиэхэ мэһэйдэри үөскэттэ уонна дьоммут-сэргэбит оттоон бүппүтүн кэнниттэн ити сорох улуустарбытыгар оттоммут оппутун эмиэ уулан эмиэ муокастар үөскүү сырыттылар. Уонна хортуоппуйу үүннэрии быйыл олох үчүгэй буолла диэн бэлиэтиибит. 81 тыһыынча тонна хомулунна. Туорахтаах бурдугу эмиэ 9 аҥар тыһыынчаны хомуйдубут. Ити былырыҥҥы көрдөрүүттэн икки төгүл элбэх буолла. Онон биһиги бу тыа хаһаайыстыбатын салаатын үлэһиттэрэ, тэрилтэлэрэ биллэн туран тыйыс биһиги условиябытыгар үлэлиир буоланнар, айылҕа араас көстүүлэриттэн улахан тутулуктаахтар. Айылҕабыт үчүгэйдик туран биэрдэҕинэ биһиги аһылыкпытын даҕаны үчүгэйдик бэлэмниибит. Онтон дьэ бу республикатыгар бэйэ оҥорон таһаарыы продукцията сайдан иһэр, дьэ туох ситиһиилэр баалларый? Оттон тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар биир сүрүн көрдөрүүбүт биһиэнэ буолар бу тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарыы. Ону оттон харчынан сыаналаатахпытына, 9 ый түмүгүнэн 18 миллиард 700 миллион солкуобайы оҥордубут. Ити былырыыҥҥы баччаларга көрдөрүүттэн 4 бырыһыанынан үрдүк буолар. Ити эппитим курдук, үксэ ити көрдөрүүбүт биһиэнэ үүнээйи салаатын суотугар хааччылынна. Онтон 2017 18 сыл кыстыкпыт эмиэ ыарахан этэ. Биһиги илин эҥэр улуустарбыт, бу хаамай бөдөҥ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улуустар сылгы өттүгэр, сылгы иититигэр уонна ынах сүөһү иититигэр эмиэ улахан ыарахаттары көрсүбүттэрэ. Сылгыбыт эрдэ баҕайы аһылыкка киирбитэ, онон ити көрдөрүүлэрбитигэр кыра түһүү баар. Холобура, ынах сүөһү ахсаанынан уонна сылгы ахсаанынан. Аны саас, биллэн туран, ыарахан кыстыгы ааспыт сүөһү даҕаны, сылгы даҕаны төрүөҕүн биэрэрэ эмиэ кыччыыр. Онон ити өттүгэр биһи көрдөрүүлэрбит кыратык түстүлэр диэн бэлиэтиибит. Сөп, Татьяна Матвеевна, оттон биһиги билэрбитинэн бу көмүс күһүн диэн Москва куоракка улахан быыстапка буола турар. Манна Сахабыт сириттэн эмиэ делегация тиийдэ. Бу туһунан кылгастык көрөөччүлэргэ сырдатабыз. Бу алтынньы ый 10 күнүттэн Россия биһиги тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка улахан быыстапка хаҕаланна. Биһиги республикабытын салайан иттэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин эбээһинэһин толорооччу Денис Георгиевич Белозеров, биһиги министрбит Александр Павлович Атласов тиийдэ уонна биллэн туран бу Саха сирин Москва куорат олохтоохторо атын да регионнар кэтэһэллэр. 15 улахан бородууксуйаны астыыр-таҥастыыр тэрилтэлэрбит тиийэн кыттыыны ыла сылдьаллар. 20 тонна кэриҥэ бородууксуйа тиийдэ. Онон дьэ биһиги бу республикабытыгар оҥоһуллар бородууксуйабыт бу балыкпыт, үүт астан оҥоһуллар бородууксуйабыт, эттэн оҥоһуллар бородууксуйабыт онно улахан сэҥээриини ылла. Татьяна Матвеевна бүгүн биһиэхэ кэлэн бу тыа хаһаайыстыбатын үлэтин-хамнаһын билиһиннэрбиккэр махтанабыт, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Баһыыбаларын.